Pamiarsa, nyangling utawi ngingsah pinaka upacara sane kamargiang sadurung ngamargiang karya ngusaba desa, pamekasnyane ring Desa Adat Nyanglan, Kabupaten Bangli. Nyangling ngawigunayang sarana toya ening sane matetujon antuk nyuciang sarana upakara. Tetuek ring sajeroning upacara nyangling utawi ngingsah, inggih punika antuk nyuciang samian sarana upakara sane raos saking sarwa mentik, sane madue eka pramana sakadi beras mawarni patpat, inggih punika putih saking ketan, selem saking injin, beras antuk kuning, tur barak saking baas barak, miwah samian sarana sakadi lesung, sepit kukusan, ilih, sinduk cengkilik, tiuk, talenan, miwah sane lianan, sane pacang kaanggen ring sajeroning pamargin upacara yadnya. Pamekas ring Pura Puseh Desa Nyanglan, nyangling kaenter olih pamangku ring sajeroning nyanggra karya ngusaba desa miwah ngusaba nini Desa Adat Nyanglan. Punika kawastanin ngingsah ketah, menyucikan beras, beras yang dipakai untuk upakara lan upacara yang terdiri dari empat jenis beras, yaitu warna putih, beras biasa, warna merah, itu beras merah, warna kuning itu biasanya karena tidak ada beras kuning, maka dipakai ketan, ketan, dan beras hitam. Itu yang dibersihkan, disucikan. Itu bahasa nyangling. Atau tujuannya? Menyucikan daripada beras itu untuk digunakan sebagai pengadeg atau linggih Ida Betara Sri. Ring pamargin ngingsah beras, nganggen sarana toya ening, sane sampun kasuciang, pancoran saking tiin kuning, raris baas katiwakang ring kukusan raris maaduk nganggen ambengan sane kategul madaging panca datu, kawewehin manik pitu, sane madue semerti, antuk nyuciang samian sarana sane pacang kawigunayang ring sajeroning ngaryanin jaja miwah samian upakara yadnya. Juliana, Bali TV.